Thosa me fólam na Gaeilge I mó firste nuair bhí me dheimhlíon déag de éis agus sin an bhliain a thosa me a gcóiltheann na Ghaeltachta ar chuairsaí Saoirí. D'fhreastail me ar choláiste Mhuire a Lothanúr agus d'fhreastail me ar choláiste Ghaelín a Maithreoirtaí. So ga ceantar Ghaeltachta in Lúna Nál. Agus stoilm go raibh an Ghaeltacht mar seoirt Shangri-La an nó tír na nóg. Bhí na múinteoirí a rálinn go leor an aithneal a rinne Ghaeltacht Gaeilge an tamar fad agus go focail Gaeilge ar aithneal rud. Agus bhí seoirt faitis orm chomhaid a gcóil siardú, mar bhí mé buartha nach mé hén abalta go leor Gaeilge go leoirt na mé hén abalta I thuiscint. Agus de raibh mar chuoine na bliantí thart agus de raibh mar a chaid mé níos mó ama sa Ghaeltacht mar hampla chuoi me chonaí a Conamara. Teagú tú nach leor an aithneine sa Ghaeltacht fiúil an Gaeilge an tamar fad agus nachhol focail Gaeilge an ar aithin ila rud agus go raibh na múinteoirí beidir ginint breagaí doing. Ach Tá scéal ó bhhad níos casta agus ar nóiad tá réimse acadúlaachta an daoine Danny Studier ar hangathe agus gluiseachtaí taobhistí de hangathe agus sochachnáíocht agus leití sin agus bhfuil cuasaíach náíochta éisimarcha aspa fostíochta ggóil na ceistní seo le go bhhaim ar na háiteannaí ina luirt ar Gaeilge agus bhfuil buanú a dhéanú ar go leor do na háiteannaí sin agus ar bhealach bhfuil antanga deirtear bhfuil líon na gcainteoirí a gcuil a leiad ach darlam tá minlú a dhéanú ar antanga fásta margheall ar fálasíthe réaltais agus do mé níos mó takeíochta ar fáil go mé na Gaeltachtaí ó bhhad níos leidere na mar tá.